Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Thirsty Thursday, ena siga vinaka nikua, e kavi ni vakadromusiga ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Mai keri na dua. A buya waya. E, rogoca vei kemuni na wekada, dua na ka ni rau marau. Ni cavuta ya na Thirsty Thursday. Thursday. Na cava na kena vaviti ya? Na kena vaviti ya, ni oti qo kedaru i lolobu. Karamaca. Ia vinaka, ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni veitokani voli mai na bogi nikua. Marautaki tu na siga Lotulevu. Io. Vo ga e dua na siga ni cakacaka. Vei keda cakacaka. Vei ira tale ga na wekada era tuvalaka tu na nodra ituvatuva, me vaka sara ga e dua e cakacaka se veiqaravi tu na veikoro ni cakacaka levu. Io. Me vakataka qo e Suva. Au qai yadra mai na mataka nikua, sa cariba yani na noqu talevoni, ka ga tu ni biau, lai vakadromusiga, drau qai lai Dredre Ga Mo Cegu vata kei Taci. O tu a lai vei? Tu na qo ni gole i dra vanua, drau a savi tale na oti. A vakaraitaka o koya ni na gade tiko o koya na Waka Seven. Se bera tu ni qai vakadeitaka mai o koya na kena veitalanoa. Io. Au vaqo, io, vinaka vakalevu tu na veiqaravi rau na gole tiko vata kei Samu Turagatani. Sa dina. Ena vu ni soqo levu ni na Waka Sevens ka na qaravi tiko na vica ga na siga mai qo. Mataka. Io. Me yacova yani siga cava? Awa, na gauna qo se bera ni vakadeitaki tiko na nodrau lako. Kevaka sa qai rau laurai mai Draki ni mataka. Io. E, rau sa na qai tiko kina. Okay, vinaka vakalevu. Ia Samu Turagatani se tiko qo, tiko na veiqaravi tale o koya na bogi. Io. Ia na qai vakadeitaki ya, kevaka ni sa sega ni raici koya tale na Dredre Ga Mo Cegu ni mataka o tua. Io. Kena ibalebale o koya sa tiko dina mai Nadi. Donu. Ora ni vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua. Loma ni lori, taxi, na minibus, o ni sema voli mai kina, JM229, vakabula tale tiko ga yani vei Asnila. Wrong Sakoca. Ia, Wrong Turn Sakoca. Qori. Tukuna o koya, o Sakoca e siti. Ia, e siti, e siti vei koya. E siti. Baleta ni wrong turn. Io. Ia na vakabula tale tu ga loma ni basi, last bus ni Lomaivuna. Veiqaravi tu na gauna qo. Vei vua na kena draiva e Mosi kei ira kece sara kena liga ni veiqaravi. Alright. Vakabibi tale tu ga qo na basi ni Davuilevu Housing. Alright. Nodratou atu qo. Vei Freddy. E, bula vinaka OB. Io, OB. Bula vinaka, io. Sa dina, old bus, old bus. Oi. Vakabibi vinaka na vu ni veiqaravi kei kemudou na kena lewe ni veiqaravi. Io. Dou veitokani voli mai nikua, vakabibi tale vei ira kena pasidia. Io. Ena loma tale ga ni dua na basi qo na Island Bus vei Mister Kaloniviti. Sa dina. Turaga qo, e veiqaravi voli na basi ni Island Bus. Kei ira kece sara na basi ni Nasese. Io. Suva, Nausori. Io. Vei kemuni na draiva kecekece. Io. O ni sega ni cavuti beka na yacamuni. Right. O ni dau namaka tu na program ni Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Keirau sa vakabula tu yani vei kemuni. Io, e yali tiko tamai Debora. Ni Valentine's Day na noa i tamai au. Wawale. E cava? Wawale. E cava e wawale kina? Ka ni taubale cake, taubale sobu, qara senikau, e? Rau vata kei tutu, e? Io. Baleta niu raica tiko na bogi, ni au veiqaravi tiko na bogi, veitaba tiko mai o, ouch. Dua na vanua tiko na koya ratou marautaka vata tiko na Valentine's Day. Me tarogi ga, me check-taki nodrau gallery. Io. De lakolako dua tu vata tiko na kedrau itaba. De dua ga na vanua rau marautaka tiko na Valentine's Day. Io, keirau sa vakanuinui vinaka tu yani, sa oti na noa ya. Na Valentine's Day, vakadua ga na dua na yabaki. Ena qai vakayacori tale ena ika14 ni siga. Ena Feperueri ena yabaki mai qo, e. Au qai dau vakasamataka tu, io, diva. Io. Na Valentine's Day me donumaka tu na ika29 ni siga ni vula qo. Io. Baleta ni me baleta me leap year, me oti va na yabaki. Qai yaco tale. Me qai yaco tale. Io. Me da put in tu ni vakamalua, keep-taka tu ena noda ilavo, e? Io, io. Me lai yacova na tiki ni siga ya, da sa marau tu e vica na udolu. Io, sega, vakacava qai yacova na tiki ni siga ya, sa drau yali, dua vei kemudrau sa yali. Io, sa ko sara senikau ko donu me lai soli, sa lai tei. Ia, ena kena duatani duadua na yabaki qo. Io. Mai na veiyabaki taucoko sara, leap year, yacova toka na ika29 ni siga, e? Ni vula qo o Feperueri. Keirau sa vakananumi tale tiko yani vei kemuni, vei kemuni na marautaka na nomuni siga ni sucu na ika29 ni siga. Keirau na qai sema tale tiko yani ena ika29 ni siga ena gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Awa, 29 ni siga ya na tiki ni siga cava? Sara ga ya, 29 ni siga na tiki ni siga ga ya. E, na siga ya, e? Na siga ya. Okay, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada, rogoca. Right. Awa, o taro mada, ke o ni a tu i vei, ni a marautaka i vei na noa na nomuni Valentine's Day? Na noa na Valentine's Day, au veiqaravi na bogi, MV Bogi. Ia ni siga? Tiko. Ni siga au tiko mai vale, au veiqaravi tiko mai vale. Oi, sega, au via taroga, o ni a marautaka i vei ni gole dua na vanua? Sega tale ni qai marautaka. Au na noa, na ka bibi vei au na noa, baleta na noa tale ga na Ash Wednesday. Ena vakabauta, vakalotu vaKarisito, tekivutaki na nona lolo ka masumasu ena delana na veiulunivanua. Na Gone Turaga o Jisu me 40 na siga ka 40 na bogi, qarauna de qo vunau tiko. Au sa vaqo, sa toka, au sa vaqo, na yaco i vei na veitalanoa qo. Io, tekivutaki tale ga na lotu vaKarisito ena noda vuravura na Ash Wednesday, ya e bibi vei au mai vua na Valentine's Day. Ia sega vakadua ni kauta tani na ibalebale ni Valentine's Day. Vata tale ga kina na vuku ni rau veidinadinati kei noqu daulomani. Baleta ni na Lenten season, maroroi tale ga kina na bula ni vakamau. Au sa dua tu na noqu nanuma. Eda sa marautaka tu qo keda na Valentine's Day. Io, io. Na Father's Day. Io. Na Mother's Day. Io. Me bau dua tale ga na Dawai Day. Io, o dodonu. Baleta na dawai sa tu na gauna qo. Sa tamani levu. Sa da mai curu yani. O kila vakacava ni ra dau oti? Eda raica ga na Facebook single. Single, e? Sa na gauna na single ya dau veivakacalai, qarauna. Ka na ka au dau leqa tiko vei iko, e? Io, e, vai, dau raica ga vaqo na single and friend. Qori. Se bera ni vakabula mai sa vuka tani hi. A vuka tani hi. Se bera mada ga ni vakabula mai. Io. Jack, can I have your number? Qo na Dredre Ga Mo Cegu. I have ga your number, I have ga your number, vuka mai na block. Block, block, same time, block. Screenshot, post taki sara. E cava, veivala. Ia, kalougata tiko na vuku ni veitokani. O qo e cava, vosa ca. Ia, ko gone, au tukuna ke vaka me qai dua na dau ID, ia sa na vakaciriloloma sara. Oi, kena ibalebale, o keda qo sega ni dua e galala mai kina. Io. E? E dua sara kena soqo levu na vakayacori qo Albert Park. Oi, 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 me sauma. Dua tale mada na cegu lekaleka. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka na vakabula cece buya, cece kea vei kemuni sa qai dola walesi mai na retio na Viti FM 92.2 FM. Right. Rogoca, se bera ni oti, io, se bera ni cava, io, ena sega tale ga ni nadromu. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veigauna na keitou dau taleitaka tu yani kina vei kemuni. Donu vinaka. Na nomuni dau vakadredre tiko na lewe ni vanua, so na ulutaga, io, dau vakavinavinaka tu kina na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Koya sega wale ga ni ka ni veidredrevaki. Right. So tale ga na ulutaga. Io. E dau cauraki mai kina, e dau veivuke na nomu bula vakayalo. Io. Dau veivakauqeti tale ga, e dau veitarovi tale ga. Io. Kevaka o via cavuikalawa tu mo cakava e dua na ka. E dua na ka dau marautaka tiko vei iko Demesi, dau vosota na Dredre Ga Mo Cegu, e. Vaka iko dau yadra mai na mataka lailai na vica? Dau yadra mai na veimatanitu. Ia, qai biubiu tiko i vale ni cakacaka na 7. Koya au dau tukuna, you're the most highly paid staff. Ia, me laurai mai na payslip. Vinaka vakalevu na vosota. Ia, vinaka vakalevu, kena iotioti qo. Ia. Ia, keitou vakavinavinaka tiko ni dau veitokani wale mai. Io. Ia, ni bera ni tomani tiko na vakavinavinaka mai na vakalesui tale. Right. Vei Punjas. Qori. Proud sponsors of the Fijian Drua. Donu vinaka. Ia, vei kemuni na marama tina, so sa qai vakabutara tiko na ivakayakavi. Io. Voleka tale me katalau. Dua tale ga na itata toka vei iko tubuna. Ovisa. Oi! E leka! A vei kemuni na marama tina vakabutara tiko na gauna qo na ivakayakavi, so ra vakila tu na gauna qo na taubi ni uca, so ra vakaninini tu ni sobu na oqo. Io. So beka na qalita ni ivi, io, vakaruru tu kina, saga tu me sarava tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. E so era se vosavosa tu na gauna qo. Io. O na mada mai no. E so se Valentine tu ga. Io. Se maroroi tu ga na nodra Valentine. Qori, veisobu ni sulu. Ko na itata tale ga qo tiko vei Dem, sa rai mada mai. Lori, vaqo, vaqo. Lori vinaka sara ga kina na we ni dasta. A lauviri. E so se ra marautaka tiko na nodra Valentine's, lai vakavuna me tarai ira tu. Ra sega ni lai cakacaka nikua. Io. Sega ni macala qo o taciqu, o sega ni macala se vica na vanua se tiko kina qo. Qori baci tu buto ni vale. Tu buto ni vale. Na cava e cakava tu kina? A lobaka tu na sucu ni nona yaco, ouch. Ia, keirau sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Io. Ena yakavi vinaka nikua. So ga ra baci nanamaki tale tu ga na yakavi nikua ni Lotulevu. Io. So na gauna e dau tukuna ni Vakaraubuka, vaka me siga ni groggy. Siga ni groggy, socialize. Vaka me Lotulevu vaqo, vaka me siga ni vavarau. Vavarau na cava? Na grog. Vaka malai. Ei, na ka ya dau vakarautaki, iko dau vakarautaki. Right, on my own, tuki. E sa rauta me iko dau biuta vakasori tu na nomu vale. Sega, au via taroga se na cava na uto ni talanoa, yaco i vei, Vakaraubuka, okay. Dua na bebe na kora dau vaya. Ke caka na soqo na mataka. Io. Ke caka dua na soqo mataka. Tukuna o koya me dua na prime rawa nikua. Oh. Me rawa ni ketekete yaqona rawa. Me qai lako na yaqona sa dabe tu mai na yaqona. Me matau tiko i kete na yaqona. Au sa vaqo, ie. O yau rawa ni set vinaka tu ga na yaqona e on ga. Tukuna o koya, warai, o yau. Mo, kevaka me soqo na Vakaraubuka, Lotulevu mo gunu valai, valai ga. Me tu rawa na yaqona, me matau, me qai curu na yaqona na Vakaraubuka. Sa matau tiko i. Au nanuma o yau, de na gunu yaqona ni mataka na kena yani yaqona sa vakarautaki rawa tu ni qo. Sega, sega, sega. O yau nanuma o yau, ke qai vaya. Na itaotao ni yaqona. Oi. Au ke qai vaya, au sa vaqo. Io. Kena ibalebale ra vavale tu i loma qo, ra viritaka lawalawa tu i loma na spider. Losi vata. Losi vata na spider vata kei na vinigele ka kece. Vaka me kena ka vaki. Kena flavor. Io. Ia, vei kemuni na veiwekani o ni sema tu mai ena yakavi nikua. Au vakabauta ni o ni marautaka tiko na nomuni veitokani voli. Levu ra veidradrabaki tu loma ni basi. Io. Levu ra sotava tale ga na dredre. E so tale ga era mosi na yalodra ni yali tu na nodra Valentine. Isa, e dina sara vaka kei au. Io. Au sega ni nanoa mai cakacaka tu e tu ni vale ni tu na. Io. Au sa dua na ka na kena mosi vei au, a diva meu a tu ni vale mo marautaka tu vata kei ratou. Io. Au yaco ni vale. Keitou. Na cava na matai ni ka o cakava na yaco ni vale? Au rogoca ni o biubiu mataka lailai o biuta vaqo na wai matai nomu dua na. Io. Au kaburaka vaqo vaka meu vamani oti koya. Pigo na vatevoro tiko. Au vaqo mai koya. Gauna sa kida mai, e sega ni baleta me yadra mai va Valentine's. Au kerekere ga vei koya me sogota na katuba me kua ni dua e curu ni loma. Kevaka dua curu ni loma. Dua curu ni loma, se qai na vakacaba siga, sega ni mai caka. Au vaqo kita. Da tamata leqa. Da tiko ga. Da tiko ga vua na Valentine's Day. Io. Qo rau na veiwatini mai Vanua Levu. Mai, oh. Au vu mada. Right. Vu mo lasu. Rau na veiwatini mai Vanua Levu qo, Dems. Right. O rau, Rau a veidrotaki sara ga o rau na siga ni Valentine's Day. O, moce, me yaca ni vakamau qori na Valentine's fever. Io, ni o tagane. Ia. O koya vakawati tu. O tagane, rau sa dua toka na itaba, e. Vakawati tu o tagane. O yalewa e vakawati na nona koro tagane. O tini tale ga dua na cauravou. A dua na tamani valavala ca ni. O rau vakawati ruarua, vakawati tiko o qase qo. Vakawati tale tiko o gone yalewa vei dua na cauravou. Qori. Sa qai yaco na gauna me sa kacivi kina o wati qase. Sa kacivi kina bula kadua. Sa mani liu yani o qase. O cei qo, o marama, na wati qase. Io. O qase. Io. Sa qai dawai tu. Dawai tu o qase. Sa qai vinakata tiko na yalewa ya. So, me yalewa tale ga ni Vanua Levu. E ka ni cava sa malumu mai. Io, ni raica tiko koya ni maumau tiko yalewa ya vei boy ya. E maumau vakacava, e tiko na kena. Na nona vakanananu, io, right. Io, koya sa qase molau toka na qase qo. O koya qo me gunu warusi. Io, oti vica na yabaki, oti vica na yabaki, oti vica na yabaki, na nodrau sa, nona sa dawai tiko. Qai kidacala dua na Valentine's Day o boy, a lesu mai na gunu yaqona, qai boy dau gunu yaqona. Sa yali mai nodratou loma ni vale o gone yalewa. Na watina. Rau sega ni valeniveivesu. Sa tuberi koya mai o qase qo. Ko na qase molau qo. Qase ni vei? Qase tale ga ni Vanua Levu. Oi, a dua na, io, o na mai on. Rau Vanua Levu ruarua. Qai o ratou vaka nodratou sala ni veiwekani, me ratou veitabani, ratou veivioli. Ko na veivioli beka e tilo o gone yalewa. Sa mani tubaraki koya mai na Valentine's Day sara ga. Sa rau mai tu, rau veivaleniveivetaki sara ga o rau. Na kaukaua ni, na kaukaua ni Valentine's. Kaukaua ni qase qo. Na balavu nodrau via tini tu ki boy ya. Na balavu nodrau via tini ki boy ya. Io. Sega ni rau veivaleniveivetaki. Na gauna e tubaraki koya mai kina o qase qo. Io. Rau mai veivaleniveivetaki. Va beka na luvedrau. Ka dede. Io. Sa qai o qase qo. Sa yaco na gauna ni sa vica na yabaki na nodrau via tini, sa toso sobu tiko na nona vakarau ni bula. Sa toso sobu tiko na vakarau ni bula. Io, yalewa. O koya se sefi vinaka tiko. Qori me bena lipstick. O yalewa se qai vaki. E qai vaka. Gunu vata kei ira na boys. Gunu vata kei ira na gone yalewa. Sa qai tu donu. Sa qai tu donu na gone yalewa. Siba lako, lako, lako. Sa lai. O tukai. O tukai sa tukai vale. Sa salulu. Sa na gauna sa malumalumu na duru, ne? O vinaka, ka ni si. Io, ni sa dau qai ogo gone yalewa, sa na gauna sa ra lai fanfan vata kei ira, sa ra lai sava. Era. Lesu mai sa kumi tu mai o gone yalewa. Io. Ko na ka sa leqataka tiko o taitai. Io. Ni sa oti vica na yabaki nodrau vabula. Right. Dua na gauna ya. Au ataata iri mada. Sa dau vosataki koya tiko me, au ni dua ena macawa na mai vakarau. Io. Io, mo nanumi iratou tiko a gone, nanumi au tiko niu sa qase tiko. O koya sega ni sa qai tu donu na nona yabaki ni bula o gone yalewa. Ka ni cava lia tovo ca. Dua na gauna. Io. Suka mai o gone yalewa na bogi via mateni toka mai valai. Ko tiko mai dua na nona friend. Me biuti koya ga mo sa. O qase qo sa ravi tu na seni vale vata dua na kau. A ravi sa tu ga o qase qo seni. La'o mai qe a. La'o mai qe a. La'o mai qe. Sa cici na gone yalewa qo Mili. Cici a bogi. Oi, cici mateni. Io, me cici a bogi seni vale. Rau sa cici muri. I Mili. I Mili matika vadua Mili. Kila au na vamatei iko Mili ni ua. Io. O Mili sa cici tiko. Cici tiko. Io, qo boy a vuni toka mai seni. A raica tiko sa rau cici tiko. Mili, la'o mai qe. I la'o na vamatei iko. Au na buluti iko i qe. Seni bera mai o boy. Io, qori a rau ni vale. Sa via bulu koso tau tu o taitai. Io. Baleta na cava ni sa leqataka o koya. Seni kila o koya. Io. Nona vaka tiko ya. Sega, o Mili. Dua tale sa mai drop. E, na ivakavuvuli levu tale ga vei keda. Io, io, io. Na vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada. Io, e, vei kevaka ya. Io. Eda qai vakasamataka kevaka mada me yaco vei iko, e? Io. Mo sa qase, mo qai sa dua na itovo levu sa caka vei iko. Sega, au sa, gauna sa qase ga sa dua na vatu i domoqu sa li. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E, da vakavinavinaka vei iratou na matatimi ni Drua. Vinaka vakalevu ena kena namaki tu na qito ni mataka. Right. Ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi ni mataka na karua ni qito vakakatakata vata kei na matatimi ni Melbourne Rebels. Aha. Ni bera yani na matai ni qito levu ena Super Rugby Pacific 2024. Right. Vata kei na matatimi ni Auckland Blues. Ka na vakayacori tu na ika24 ni siga. Oi. Ni vula oqo. Right. Ena vakayacori tu mai Niusiladi na qito ya. Ka da vakavinavinaka vakalevu. Na macawa tale ga oqo na vakaitavi tu na 21st o Armstrong Ravula. Sa dina, sa dina. Ei, vakanuinui vinaka. Congratulations, noqu tagane. Sa dua na tamani sausau levu ya. Vei ira tale ga na cauravou ra qito na under 20, ka ra mai vakaitavi tu qo na timi ni Drua. So tale ga na yaca vou. Eda raica so ra va on tu mai na yabaki sa oti, e sega ni ra beka ni ra bau vakaitavi, sa ra vakaitavi ga vakalailai. Yabaki qo, vaka me sa nodra matanicagi. Right. E nodra vakaitavi. Au vakaraica toka na vica ratou gole mai valeniwalesi ena vica na macawa sa oti. Nodratou gade mai. Ni vakatarogi iratou toka ya o Mike, na nodratou yabaki ni bula, tiko na 20, e? 20, 18, 19, 20. 20, 20, 21. Sega ni levu me ra sa qase sara vaki keda tu vaqo, e? Ia, au vakavinavinaka vakalevu na rai nodra na veiliutaki na matimi, na soqosoqo ni rakavi ena noda vanua. Donu vinaka. Ni rawa me bau dreti mai na nodratou vakaitavi na cauravou ena vaqo na Fijian Drua. E dolava na katuba vei ira na lai qito i vanua tani. Donu vinaka sara. E dolava tale na katuba vei keda na cauravou, locals ka da vinakata me da lai vakaitavi ena qito qo, na Super Rugby. E? Kevaka me tukuni vei iko mo sa lai qito. Meu dara na cava? Mo dara ga na sitokini, kua ni veivava. Kua ni veivava, me tasisi. Ia, vakanuinui vinaka tu yani ena qito. Me levu ga na gauna ni blood bin. Ia. Blood bin. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na timi. Ia. Ena vuku ni nomudou na vakaitavi tiko ena siga ni mataka. Ena qito ni vakatakata vata kei na matatimi ni? Kei na matatimi ni Melbourne Rebels. Sa dina. Na vakanuinui vinaka tale tu ga na vei ira na liga ni veiqaravi. Tabacakacaka ni ovisa era veiqaravi ena veivanua ni veivakarautaki se veivakadodonutaki. Donu vinaka. Ena noda Viti. Dou bula vinaka na liga ni veiqaravi mai Vatureikuka, mai Natabua, mai Ovalau, e Naboro. Vei kemudou qo e Suva Correction Service. Korovou. Dou bula vinaka. Kei kemuni vakayadua ni veiqaravi tu na gauna qo. Donu vinaka sara. Vakabibi tale ga vei ira na wekada era vauci vakalawa. Donu vinaka. Dou sema toka mai qori mai na Minimum mai Naboro. Na bure A to F. Vakabibi tale tu ga vei Bill Raibulu. Kei Tavale Samunaka. Kei kemuni kece sara ni veiqaravi voli mai na siga nikua. Sa. Vakanuinui vinaka na vuli veitokani ena Viti FM. Io. 92.2 FM. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na single mothers, ni sema tu mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu. E levu vei ira na single mothers era dau message tu mai, era dau vakavinavinakataka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, era dau tukuna, keimami qo, sa sega tu na neimami partners, e? So vei keimami sa kacivi nodra bula. Keimami dau dredre sara tu ga. Io. Vakadredrei keimami tu na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara. Marautaki tale tu ga na gauna qo, so ra na gone. Io. A caka homework tiko na gauna qo. Batabata tiko na draki. Qori. Caka homework tiko, dau tu beka na kapati. Io. So sa tekivu vakayakavi. Io. So sa on tu na gauna qo. Io, kei mai yaloyalo mada vakalai. Right, mai. So tekivu danisi tu na gauna qo vei ira na gone kidi. Io, io, io. Lagalaga sere tu na cava soti e vuli na vuli. Vodo basi, vodo basi. Dua na sere laga tiko qai mai vale na vica na tiko. Qiria mai na lali, qiria mai na lali. Tagane vodo mai. E yalewa sobu yani, warai. O, dua noqu favorite, au se vakasamataka tu noqu ni kidi. Lori levu vodoka. O, lori levu vodoka, qo sa lori totoka. Qo, noqu naba dua ya. Io, laga mada, laga mada, laga mada, laga mada. Lori levu au vodoka, gaunisala totoka vei au, e vakacirilolo. Ma dau vovotu mai vei au, na iboi ni senikau, sere laka ena mamarau. O cei? O, ia, ko na sere ni me da tu laka tu ni sa varau suka tu na vuli. Ni moce ra gone keitou sa qai ni tou. Vakaloloma ga na bulagi ni oti ya. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Levu tale ga vei ira na gone vuli era dau marautaka tu kina ta. Dredre Ga Mo Cegu me on. Yakavi nikua e levu era dau message mai, keitou sa vodo ni calata. O ratou na gone ni ratou dau suka mai na vuli, ratou dau waraka sara tu ga na Dredre Ga Mo Cegu me dau on me ratou dau sarava. Koya gona keirau sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. E so sara vakayakavi tiko. Io. E, bau mata cake, bau kaci. Io, io. So sa ra cuva tu ga na kena. Ni mai vakayakavi. Io. So ra sega tu rawa ni kana gauna qo baleta e sega tu na rokete. Io. Vaka me sa matau tu vei ira na rokete. Sa baci kana cuva mada. Au na vakabula tale tu ga vei Taria. Io. Vata kei Ouch Naivako. Right. Nanumi tale tu ga kina sere qo vakabibi tu vei Dos, vata kei Momo Wili. Momo Wili. Sega ni dau calata vakadua ko na Dredre Ga Mo Cegu ena veigauna taucoko. Kedaru vaka me daru tautauvata na nodaru vakanananu. Mo kau nanumi Momo Wili tiko ga ni ko sa tukuni koya mai. Sega, tukuna koya me on taki mada yani na kena sere. Au sa vaka Momo Wili. Na ka qori au sa tukuna vua na lawa ni veiqaravi. Au tukuna na boso sara ga ni ka qori tiko qori, qarauna. O cei qori, o Parkinson. Qai on taki na kena sere ya. Qiri tale mai o koya na kena mataka, tukuna o koya ni lako sara ga na wainimata. E tagi sara ga. E vakananumi iratou sara ga kina na nona vuvale, ko na gone ya, na nona cakacaka tu vei Kasabia. E tukuna o koya ni Valentine's Day qo. E dua na Valentine's Day cava. Isa. Io. Na vei kemuni kece sara na wekada. Io. Dua mada na noqu italanoa. Mai, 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 mai. Kila e vuqa vei keda eda dau vunau tu, io, eda dau vakaitavi, eda dau talanoa, io, eda dau vinakata tale tu ga meda tiki tale tu ga ni veitalanoa ya. Kevaka talanoataki mai na itukutuku ya, ni o qai mai talanoa, sa bau wili tu kina na yacamu. Right. Me vaka tu ya, a vunau tiko. Qase mai na koro. O na qase qo, rogoca. A vunau tiko ko mai cake. Rogoca, ena gauna tu kina mai sa talanoa tiko ko na iVola Tabu. Ena bati ni wai mai Kalili, a qai tayabe o Pita. Io. Me sa tayabe. O cei a taubale Pita Avu. Sega, o Pita qo. A qai taubale o Pita e dela ni wai. Io. O cei a taubale e dela ni wai, o Pita se o Joni? Io, o Pita. A taubale o ko na tala o kei Pita. Io. Kevaka o Joni e taubale e dela ni wai, ni ko sa Pita. Io. A tukuna o koya na gauna se toso wavoki tu kina o Pita. Io, io. Kemuni qo a sega ni donumaka na gauna ya. Io, io. Na gauna ya keitou se wavoki tu kina, na gauna donumaka tu kina e dua na vu ni wolive me na baravi oya. Io, baravi cava? Sa lai wiliki koya tale tu ga i loma. Na gauna ya keitou se bula vata tu kina kei Pita, na baravi oya. Au vaqo, iko a bula mai na gauna cava? Qori sa vaka ko tukuna o, ko na tala ko tukuna o Samu, e? Io. Ni sa tarogi tiko mai o qasenivuli, tarogi tiko mai o qasenivuli. O cei sara mada e a papitaisotaki Jisu, e? O cei sara mada e a papitaisotaki Jisu? Sega vakadua ni dua na gone sobu sa qai tarogi yani na, o koya galu toka na gole. Ni sa tukuni na Sunday school macawa mai qo, mera sa na, mera mai veitarogi. Ni? Tukuna sara o Josese. Ia saka, vei nodra qasenivuli Sunday school. Io, qori o Salauneune. Salauneune? Io, Josese Salauneune. Io, io, qori. Io. Josese Salauneune. Macawa mai qo ni sa na mai tarogi kina, tukuna o koya. Ia saka. Qai macawa mai qo mera mai veitarogi ya. O sa tukuna, nikua ni sa na veitarogi. Ga ni varau tiko, galu tiko o Josese. Dami tiko i liu, e. A qai tarogi, tarogi na taro ka, o cei so na tisaipeli. A ra saumi taro tiko mai, o cei o ka, ka, o ratou vola na iVola Tabu, o ratou na kosipeli e va. A qai tarogi sara na taro, a qai gole vei Salauneune. E? O cei e papitaisotaki Jisu? Salauneune. A dui sobu koya vei Salauneune na qasenivuli Sunday school. Right. I saka. Au sa raica saka ko na matana, au sega ni kila na yacana. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Bula vinaka tale vei kemuni na wekada ni sa qai dolava lesu mai na yakavi nikua, vei kemuni na sema tu mai qo na retio ena Viti FM 92.2 FM. Right. Vei kemuni na sema tu mai qo na Facebook live. Right. Ena bogi edaidai ka namaki tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veigauna taucoko. Io, vakanuinui vinaka tale vei kemuni, au tiko tale ga ni wasewase ena Dredre Ga Mo Cegu ena bogi vinaka nikua. Keirau vakavinavinakataka tiko na nomuni dau vata voli tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tale tiko ga vei Tua, kevaka sa na mani vakadonui me na qai nadi, sa na qai beka tiko na bogi qo. Kevaka o ni na raici koya ni mataka, e kena ibalebale o koya e warai ni qai. O, ia. Io, ena vuku ni kena qaravi tiko na Waka Sevens ena siga sara ga ni mataka. Vakanuinui vinaka tale tu ga o Samu Turaga Tani, o tiko na veiqaravi ena bogi qo, tukuni tale tiko ga me lako sigi macala. Ena qai se warai. Io, o koya na vakatau tiko na nona lako vei Tua. Oi. Kevaka sa tu na ivutu senikau, sa na qai lako. Io, na ivutu senikau, ena qai lesu ga o koya vei Tua. Varau na baci lai moce vata dua na ruku. O, vinaka vakalevu sara na gugumatua Samu vata kei Tua. Tua, io. Ena vu ni qaravi tavi mai na Waka Sevens. Right. Rogoca. Io. Vei kemuni na wekada, kevaka o gadreva mo na sarava na itaba, na macala ni qito, na vei interview taki vei ira na veidauqito. Right. Qai semati iko tu mai na Viti FM Facebook page, ena rawa tale ni raica kina. Io. Na kedra itaba na dau ni veitokoni, o ira ra gole yani. Io. Kei keda na sere ni yaco. Da raica tu na kena macala na Viti FM Facebook page. Moce yadrayadra ga o Samu qo. Ka ni cava? Na kedru tiko vei Tua. O, dodonu. Ia, keirau sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni na veitimi eso ni na vakaitavi tiko ena Waka Sevens. O rogoca vakacaca tiko na timi ena qaqa ena rawata e 10,000 na dola. Donu vinaka. Ena, e? Na ulu ni covi, e? Io, vata kei ira na veitimi tale ga mai vanua tani era mai vakaitavi, bau tale kei na timi, tukuni 90 na timi. Io, 90 na timi. E va na timi mai valagi. Au vakarogoca toka, au vakasarava toka na nodratou ivolamata, au vakawilika toka mai kina. Ia, sa vakanuinui vinaka tu, dua na ka vei keda na tiko e Viti, na noda qaco ena qito qo, na rakavi lewe vitu. Taledi vaka me qito tu ni vanua. Io. E? Eda raica mai PNG, tukuni vaka me qito tu ni vanua na league. Io. Rakavi saumi. Noda vanua na rakavi lewe vitu vata kei na 15. Io. Vaka e sa curuma tu na noda dra. Io. Ni qai dua ga e tara na polo. Right. Sa kilai sara ga. Io. O. Au na ka ga vale qai oqo na qito mai Korovou. Ko a durumu? Io. Sa leqa mai, ma leqa mai vei Korovou, na Korovou. Ke warai ya? Io. Sa dua tu na nodaru academy mai Malaysia. Kevaka mo qai tu mai na academy mai Malaysia, o kuci ko sara. Me cava? Me tini na vaqaqara. Sa qai mo lewe noqu accountant. Vakanuinui vinaka tu yani, tiko tu na cakacaka, levu ra veidraki tu loma ni basi. Daru vakabula mada vei ira na Nau. Nau, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na loloma. Isa. Vinaka vakalevu sara na gugumatua. Right. Ke sega o kemuni, ke sega na nomuni veiqaravi vinaka, ke sega na nomuni yalodina tu vei keimami. Io. Keimami sega ni macala. E sega ni taucoko na neimami bula e dela ni vuravura oqo. Dua sa na siga, na gauna ni World Radio Day. Keitou a vakatara tiko, kemuni sa ni civi? Au sa gole, au gole sobu i tauni e dua au lai veivuke. Oi. Au vuke e dua rua na noqu. Au sa vaqo, neitou liuliu ni matasere se yali tiko. O cei qo na, eso sa via booking tiko mai. O cei qo na sui ni Saloma. Sa vaqo, dei na kava barrel tiko. Io. Sa via book taki kemudou tiko, sa vaqo, keitou qo. Keitou boys kece. Io. Na matasere qo na kena moto qo. Io. E gadreva na nomuni Putin. Ia, kalougata tu na nomuni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Io. Na cava? Ni tu ga na ulutaga ni vakasama ni qito vaka na Waka Sevens. Io. Au vakasamataka na vica na yabaki sa oti, yabaki sa oti. Io. Ko nona cabe mai na matatimi ni yasana vaUraga o Bua. Io. Me sa bula re. Qo au qutimi koi. Io, au qutimi koi. Sa qai mani, sa vaka e bulabula sara ga mai na kena taleitaki na B Division. Qori ko na timi ko complain. Na vanua timi sega ni complain. Sega, au taroga. E bunoca na nona cabe. Iko mo vaka mai qo, io se sega, o ratou complain mai na Fiji Rugby. Na yalewa tiko qori, qori na suka lesu. Sa qai mani mai caka tu na qito. Io. Ra mani keimami sa dua na ka na neimami tega. Io. Na gone mai na yasana vaUraga o Bua. Io. Vei ira na dodomo. Io. Vata na kina vei ira na veitokoni. Vei ira na veitokoni era gole yani. Ni veitalanoataki, ni tukuni. Keitou na vica na yabaki sa oti, keitou a oso e ciwa na basi. Io. 10 na basi, gole sobu e yasa vaka-Ra. Na gauna e uruca vakadua ira na veitalanoa levu qo, na gauna e oso mai kina. Io. E vakamalua sara o kavetani. Io, io. Ni sa oso ni waqa, ena gauna ya. Sa dina. Ko kua ni wai. Ni tukuni na oso ni waqa ya, na waqa ya, na kena lutu sobu na ni vo sara ga ko na deki cake. Deki cake me ciri na tamata. Sa qai lako tu na kena veitalanoa qo, sa mani nanumi sara tu e dua na gauna me sa toso mai na, sa vaqo o Bupesa. Vei Buse, rau veiwatini, rau sa qase. O rau nodrau ituvatuva rau mai na loma ni siga levu. Marama mai na koro qori. 12 kaloko rogoca. 12 na kaloko, 6 na kaloko, 12 bogilevu. Vei ya 12, ya vica na aua? 6 hours, 6 hours. 6 hours. Io. O rau dau masumasu. 6, 12, 6, 12, 6, 12. Busera. O yau kevaka cabe ko timi ni Bua. E au Suva. Bupesa. Qori se qai tiko mai Vanua Levu qori. Se tiko mai Vanua Levu. Sa qai mani veitalanoataki ni rau sa mai sota vata kei timi Yasawa, sa tukuni tiko ni complain taki tu na timi ni Yasawa ni ratou na cala ratou beitaki kina. O cei complain? Dua na malumalumu. Rogoca ga na talanoa. Sa qai soli mai, eratou lako mai vei iratou na Fiji Rugby Union. Io, io, io. A qai tukuni soli e dua na macawa. Io. Io, io, me na qai vakalesulesu yani kina kena macala. Right, right, right. Ni tukutuku ya. Io. Sa mai wawa tu na yasana vaUraga o Bua. Io. Bau kina na veivolavola ni volamata na kena kaukauwa duadua. Io. Kemudou sa bau biligi sara ga vata. Sega ni biligi, keitou sa saga tani keitou cabe. Na ka qai vakadomobula kina timi qo. Io. Baleta o ira sara ga ra gole ga mai na iteitei. Io. O ira sara ga ra tu ga mai teitei, era sega tu ni vola vei kabi, na tereni sara ga ni cavuta vioka, na teitei, na ka vaya. Era gole tu mai qo, vata kei ira era veiqaravi tu na yasana vaUraga o Bua. Ia na dua na macawa ya, ratou na timi tereni tu ga. Tereni me sega ni bau malumu. Ui, sa dina. Ni namaki tu na. Kila o ratou na complain qo curu. Vakadua. Sa qai yaco ni vaqo na kena veitalanoa, io, Bupesa, o ratou na tu na qo, au sa dau cakacaka sara ga qo. Me bau kena qo i oqu matimi, se bau dua e caka vei au qo, vakauka me dau ka pressure tu, e. Dela sara tu na nona pressure tu ya, au cata. Ni ratou sa kila ga me sa kua ga ni cabe, kua ni cabe. Raica qo sa qai vamusuti la na cauravou kei na dua na veitokoni. A vaqo qo sara o Busera, ia sa 12 na kaloko me daru sa masu. Dela sara tu ga ni pressure o Bupesa, sa ia sara mai o Bupesa, ia sa cuva sobu na masu. O, mi au a Kalou levu, a Kalou vakaiyaragi. Oi. A Kalou cecere, iko lako masu iko. Kalou cecere. Ko mi au a viavia ni buca, mi au a wai caucau ni bogi. A caucau ni bogi a shift. O mi au a wai drodro na vanua a buca dravuisiga. O mi au a. Io, io. A Kalou levu, o mi au lewa ka au coga. Kalou quaqua. Kalou quaqua. O mi au wai drodro na vanua a buca dravuisiga. O mi au a. Cava tale? Io. MV Bogi iko. Kece ga, e? Io. Kalou cecere. O mi au a buca drokadroka, sa na vanua dravuisiga, sa va mai oka. O ni bula i liu, bula i muri, bula i loma. Bula i muri, o bula i loma, o ni na bula iko ga ka au a mutu. Io. Ko mi au a lewa ka au coga tale vuravura koi. Io, io. Ko mi au a wai drodro na vanua dravuisiga, o mi au a sucu kei na oni. Io, io, io. Ko mi au a caucau ni dalai setura. Matasere. A vaka mai qo na mai muri o Busera. Io. Io, a kakoi sa ina kava berela. Wale sara mai turaga tau. O vini balai na mau sara. A sigidrigi. Sigidrigi dina. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Sa na mai cava tale ga kina. Io, vinaka vakalevu sara. Mai. Mai, mai, mai. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. O nanuma dou via bet. Sega. Daru sa vakavinavinaka yani vei ira na sere sa tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vata tale ga kina vei kemuni na sema donu tu mai ena Viti FM. E kamica qai kaci tu ga ena yakavi vinaka nidai. Me cava tale na yakavi ni mataka na vakavinavinaka tale vei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. E o Mika Qalobula. Tade. Ni kalougata, ni vakacegu. Ni moce.